Wakasonic on the beat. Arrest your compatriots, Nigeria calling. Ayakata. To serve our fatherland with love and strength and faith. God bless you. I go by the name Israel Moses. Subscribe to Subscribe. Subscribe. Unified Family. If you want watch better movie, Subscribe. Quality, Subscribe. Entertaining, Subscribe. Informative, subscribe. Entertainment, Subscribe. To Unified Family TV. Don't ever hit the subscribe button. Please subscribe to Unified Family TV. Otu bughi no, eno ghi gbere no dia mi fo. Okpẹzẹ ne ọ rhọkpa, ọ ma te gele tọ ọmwa ghẹ do. Okpoghẹzẹ ya mwẹ emwi ye owa o, ọkpa nọ. Emwi ma kpẹrria, wa ghi yere ghe tọ ghi kpẹ ma. Alẹzẹ okpilokpa gha do ghe a ma miẹn usẹ kuẹ, ẹne Osa kha enọ ghi ye odẹ o. Ulele ebe ne ọ gha ru ẹru, eni gha ye wẹ guẹ ghe tọ ye ru ẹru. Osa kpọlọ gbe mwa ba mwa o. Ulele ebe ne ọ gha ru eneru, igba ikpọkpa ne erriọ ye wẹ guọghọ re, wa ma ghe mwẹ ghe tọ ye ru eneru o, iye mwẹ o. Osa kpọlọ gbe mwa ba, a miẹn emwi ne sẹtin, izegbe ne ọ sẹsẹ bo, wa ma ghe mwẹ. Eghe da kpokpo ọvbokhan, ye otọ ghe ne ọ biẹ ma, Osa kpọlọ gbe mwa ba ẹre o, wa ye mwẹ o. Iran wa sisi iran emwi, erha ima pay ọnọna, erha ima pay ọnọna. Nene wa ye egbe wa gu mẹ, te iran gualọ emwi ne ọ ma mwẹ ẹvbo na, I ma rẹn. I wa regret, vbe ọ ghi mwẹ mu transfer na la ẹvbo na. Ghẹ te iran ghe ọ khian ye ghẹ dẹ mu ẹn yọ. Ẹ o, ọtẹn mwẹ, ẹ gie egbe wọ wẹ, I re ọma ne u zẹ vbe orhiọn, te ọ gha sẹ nuẹn. Ẹ gie ọmwa rhọkpa gbe udan yọ. Emwa vberriọ ma na vbe a rre ẹvbo. Ẹvbo ima, a miẹn ẹvbo ne a na miẹn iran, ofu, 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 ofu iran ye, ẹ gie ọnii gbe vbe orhiọn. Ọ wa khan mwẹ. Ẹ o, ẹ gie khan wẹ, ẹ gie khan wẹ. Ọ wa khan mwẹ. Iran wa winna, iran wa call mwẹ, gbidi, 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 vbe tolẹ mu a dee. I ghi ye emwa khian olugbo. Ẹ gie khan wẹ, ẹ gie khan wẹ. Iro na, orhiọn wẹ ọ kere. Mẹ rre uwẹ yeke. Mẹ rre uwẹ yeke. Ọ gha idagba buluku bu mwẹ a dee, I lele uwẹ a rrie evba ni. Daddy, wẹ sẹ. I rre uwẹ yeke wọn. Wẹ sẹ. Kemwi kemwi ne ọ rre asọn ni, I rre uwẹ yeke. Wẹ sẹ. I re ọma ne u suẹn na, te uwa mu sotọ. Isẹ. Wọn. Koyọ. Wẹ sẹ, sir. Ẹzẹ iran re muria, muria, muria. Ẹ iran wa rẹn. Wẹ wa lugha ni iran o, eh? You are so quiet. Eh? Daddy, wẹ sẹ. Wẹ sẹ, baba. Iran wẹ kue yẹnyẹn na ni obi. Emwi biẹ ọmọ ọmọ khọ. Ọ wa nọ. A i zẹ ye iran re. You can imagine. Koyọ. Ulele ebe ne ọ gha ru ẹru, eni gha ye wẹ guẹ ghe tọ ye ru ẹru. Osa kpọlọ gbe mwa ba mwa o. Ulele ebe ne ọ gha ru eneru, igba ikpọkpa ne erriọ ye wẹ guọghọ re, wa ma ghe mwẹ ghe tọ ye ru eneru o, iye mwẹ o. Osa kpọlọ gbe mwa ba, a miẹn emwi ne sẹtin, izegbe ne ọ sẹsẹ bo, wa ma ghe mwẹ. Eghe da kpokpo ọvbokhan, ye otọ ghe ne ọ biẹ ma, Osa kpọlọ gbe mwa ba ẹre o, wa ye mwẹ o. Ẹye na gu dia rhọkpa ma wẹ ne ọmwa ghẹ fe. Uhunmwu ne ọ gha lọdiọn rre, ẹrinmwi ọ gha ke lu rre ẹgbẹe, ne ẹrinmwi ọ gha ma. Eta ghọghọ, eta ghọghọ na de yọ obọ ẹre o. Wa ma ghe ọtakpa, ọ ma ye kpọnmwẹ, ọ gha gie a ta yan vbe ẹdẹ na khuẹ o. Ne Osa gha re ne ọ ghi odẹ o, wẹ ghi mwẹ o. Ee. Ọ da mwẹ. kpakpa. Ọ ma ye kpọnmwẹ, ọ gha gie a ta yan vbe ẹdẹ na khuẹ o. Ne Osa gha re ne ọ ghi odẹ o, wẹ ghi mẹ o. Ọdọ wẹ atọ. Ọdọ. Oya. Ẹ ma wu. Baba, ọ vbe de ma wu. Ọ vbe ma wu, da ima, iran vbe suẹn o. Iran vbe suẹn ẹvbo na. Ẹwu ne gọọmenti viọ mẹ ne I ya sa vbe gọọmenti vbe ẹvbo na. I tan yi rri, I ke ladian vbe owẹ ma nọ ya viọ vbe rri ni, eke ne I tan yi. I ma ni ahan ru mwẹ o, baba o. Ede, ede. Ẹwe ukọ. Ọghe youth service mwẹ, youth corps. Ẹ gha na. Ọghe ukọ. Iya. Mẹ vbe ukọ vbe ẹvbo na ya. Wẹ na na he ukọ ni ma mwẹ. Ọghodua, vbe na vbe viọ ukpọn na nian, vbe ọ ghi a vbe ya ru yi? Egbe khian họn ọkpa ẹvbo na, I ma na mi, ghẹ egbe khian họn ọkpa ẹvbo na, I ma na mi ukpọn ni. I ma na mi ukpọn ni, because I gha la camp na viẹ ẹvbo rre. Ẹvbo na kha mu weghe. Ẹo, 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 I wo ko la kpa vbe ẹvbo na. Ọghomwẹ mwa, a na ta ẹmwẹ kẹ mwẹ. Irẹn, orhiọn eva, orhiọn eva yi mwẹ, ne iran tie nọ ta, vbene ọ kan mwẹ ehan egbe ukọ na. Wahala. I gha tie iran. Ọ ma, baba. Ma họn, baba, gha khian, wa miẹn ọẹn. Wa miẹn ọẹn. Baba, la tie iran, de rriọ. Wa miẹn, wa miẹn ọvbẹ. Wa miẹn ọvbẹ. Ọ ma. Wa miẹn ọẹn. Ah, ah, Ọghodua, ukọ vbe rre ẹvbo na, ọ ma wẹ, iran gha vbe a do egbe ukpọn ibiọ. Iran eva, iran eva na, iran eva na, iran eva na. Ukọ iran ghi vbe la egbe. Wa ma ghe ọta ọkpa, ọ ma ye kpọnmwẹ, ọ gha gie. A ta yan vbe ẹdẹ na khuẹ. Sakpọlọ! Osa gha re ne ọ ghi odẹ o, wẹ ghi. Osakpọlọ ya! Ayiwẹ. Adamwegbe, Adamwegbe vbe odiri ene. Owiẹ ọna na gote o. Iru wẹ vbe do nian? Iwe ni tama wẹ. Ẹ i mu ye kan mẹ ya biọ. Ọmọ ka mu tie daddy. Ẹ i mu biọ. Igbo ni ya vbe ya joke ya. Ẹ na joke. Igbo na vbe ya joke. Otiku. Ẹ ma na mi mọ. For real. Ọni ya joke. Daddy, wait, wait, wait. Iwe na mu wẹ ye ta. To wu nọ hin. Ẹ ma ta tama wẹ na. Otiku ma na mi wẹ mu. Vbene I ye na, la wowo, ẹ i tie mwẹ mummy. Ọni mẹ. Wa. I don't believe this. Baba, Baba. Wa ma ghe ọta ọkpa, ọ ma ye kpọnmwẹ, ọ gha Ọghe na ne ọ rhie ẹwu na gu mwẹ. Ọre ne ọ ya gu mwẹ, ọre ne ọ khian gha miẹn. Ena agbọn gha ma egbe. Ọ gha ye ọkpa, ọ gha ma. Ọ gha ye vọlọ otọ, ọ gha ma nẹ. Ebo ria, ọvbe, Usẹdian. Usẹdian ọvbe. Owe. Wa joy. Ha? Ẹwu nọ. Ẹwu nọ ọvbe. Ọna ẹwu mẹ. Ah. Ọna ẹwu nẹ, nene ukọ ne u kha ghẹ, ni wẹ iran viọ mwẹ vbe. Ah. Ẹwu ukọ. Ọkọ diọn wẹ o. Ẹ o. Baba wẹ vbe ra? Ide. Diọn wẹ. Ẹwu ukọ ne uwẹ gualọ na. Ẹwu na nọ nian. Ẹ! Ọmọdún, ọmọdún, ibiẹka na gbe wan. Ibiẹka na gbe wan. Ibiẹka na gbe wan. Ibiẹka na gbe wan. Ẹ! Ẹ ji. Diọn wẹ aviọ ẹguẹ. Ẹ wa ne erhunmwu na na. Ai! Ije. Ẹwu mẹ. Emẹva. Emẹva. Ne I ghẹ wẹ a na gba okotọ vbe egbe iran. Ọkpa vbọ, ọ de hẹn gbe, ọ na iviọgumwẹ, ọ wẹ iran ya re izọ hẹ igumwẹ. Ije. Ẹvbo, I nẹ iran wẹ vbe ogodua, ẹo, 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 ẹo. Ije o. Ẹo, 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 ba da do no. Ogodua. Afianma ẹdẹ rre evba, baba. Wa khian rhunmwuda, gọọmenti a wa miẹn urhie ẹwu na jọ. Eghan ne kpẹ ọ urhie. Gu mwẹ khian nẹ, gu mwẹ khian. kie ẹre. Ya kie ẹre, ya kie ẹre, ya kie ẹre. Ije. Na rhie ba do miẹn obọ mwẹ. Gọọmenti ọ mu mwẹ ye gha mẹ. Ni kẹ vbo? Mudia, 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 mudia. Ewu khian vbe ẹre na khin. Akhuẹ, ọ ghi kẹ vbo. Ya wẹ ne evbibiẹ iran, ne emwi iran eva gha di kẹ vbo. Ghẹ vbe okhian zọ hẹ ne iran. Iran ghọghọ gha zọ hẹ ne iran. Iran gha ghi rre. Emwa na, ọ wu na emwa ni ivie ọkpọn. Ọ wa ma vberriọ. Ma họn vbẹ. Ọ wa ma vbe, de eghan ne kpẹn, iran rrie. Ọnii ẹwu mẹ. Baba, wa mwẹ lucky. Ọ gha re gọọmenti ọ do vba vberriọ ne ọ jẹ wu na. Wa ye gbe ọma ye sẹ. Ẹ ọ vbẹ, ọ vbe sẹ. Wẹ vbe slack ẹ. Ọ vbe sẹ, ọ vbe sẹ. Ọ ma baba wẹ sẹ. Ọ rhie ọnii khian vbọ. Iye o, vbe ẹghẹ na de ya vbe yan o, vbe ẹghẹ na de ya vbe yan o. Deghẹ ọmwa na wẹ ne irẹn ya vbe ma ba nian, ọ ye die ọmwa khian. Wa ma ghe ọtakpa, ọ ma ye kpọnmwẹ, ọ gha gie a ta yan vbe ẹdẹ na khuẹ, ne Osa gha re. Ne ọ ghi odẹ o, wẹ ghi mwẹ o. A da mwẹ egbe, a da mwẹ egbe vbe odiri ne eghan nian. Ivba a da mwẹ egbe, a da mwẹ egbe vbe odiri ne eghan. Vbene mẹ wọn unu wẹ sẹ, mẹ wọn unu wẹ ta tu ye ta ni yi. Ẹhẹn. A ta evba la miẹn. A ta evba la miẹn. Ọhọn nẹ nian. Ọ ma ye rrọọ, secret rọkpa i rrọọ. Inu ọhọn nẹ na nian, there is no problem. De emwi ọkpa, emwi ọkpa i rrọọ na mu lẹ. Lare, my son. Ọhọn nẹ, ẹ i ma biẹ ọ. Na adopt you. Mama rẹ biẹ. Ẹyin ọ i yuẹ, emọ erha. Therefore, nene ma adopt. Otiku ma na miẹn wẹ mu. Baba, ẹ, you don't understand. Wa miẹn wẹ Osakpọlọ wa biẹ ọre ọtẹn mwẹ. Ẹ o. Wa miẹn ni. Osakpọlọ ma adopt. Ẹtin wa mu si. U si ẹ. Ẹ o. Osakpọlọ. Ẹ dede gbe ya ka mu ẹwẹ. So, wo hana ẹ ye tẹn na ma ye. Ma o. Therefore. Ẹ, baba, ẹ, de wa ta vberriọ, ẹ. Ọ vbe ma vberriọ na, ọ vbe gha ru ye mwẹ. At least, ẹ, vbe sẹ vbe a i wa na nian. Ẹ, akpa na, evba ne ọ ke ni iran re. Ẹhẹn, mu kpa do a rrie. Ẹ o! Ọmọ wa gba ku yo kure, ọkpa, ru ne vbe ẹ wẹ ye. Ẹ, wẹ te ọ ma da mwẹ, ẹ, sokpan nọ, ẹ, vbe ma wẹ te vbe gha nian, ẹ, mu kpa a rrie ọ. But, ọmọ, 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 ọmọ na, ọ gbe ne gbe ye gbe. No problem. Mami, a ke suẹn. La wa nu rẹ. Just ask, mami, a ke suẹn. Imẹ. Sokpan ọkpa nọ, wa miẹn vbe erha mwẹ vbe iye mwẹ. Ivbi erha mwẹ mwẹ jọ mwẹ, wa vbe ta na nia. Mami, a ke suẹn. Relax. Ọ ma understand. Ọmwa ne ọ do kọkọ ọmọ na do wan sẹ vbenian. Ẹghẹ ye vbe sẹ ọmọ nia. Ọ ma understand. Ẹ, u sẹ egbe. Enu wa gbe wẹ na. La wa nu fi ẹre ladian. Ẹ, la wa nu fi ẹre ladian. Tọgọ mẹ. Wa na, wa na. Ẹsẹ. Mami, a ke suẹn. Kpa vbe owa na, ne imẹ vbe a gu uwa rre owa na. Wa khuẹ ne ọ vbe hẹ mẹ vbe lele. Wa, cook, the Tony, ta, ọni mi wẹ a plan work wa nọ. So, a plan work na hin, wẹ ghẹ gba, a ghi gha levba mẹ. Vbene u na ghi gua levba ẹre. Ẹ o, Keep quiet. Baba, dede wa, just stay. Just stay. Ha! Cook, emwi ne u tama wa, Osakpọlọ wẹ lele wa ya kha. Ikue, a ni rran wa na mu mwẹ mẹ. A miẹn ovbi ọmọ. Wa ye mwẹ ni kha. Cook. Wọ biẹ. Ne okiekie na khian ghi ya dẹ egbe nọ wa. Tin. Ukpọn. Ehan egbe. Wa eva wẹ ọdọ ẹe, wẹ na do ya ne iyẹn, ya ru ẹse gu mwẹ. I wẹ vbe uwa na, I miẹn ọe vbe uwa na dọ ẹe. Ja, wa tọ kpẹ. E boutique ma wa ya dọ ẹe. Ọ ye guan. E boutique wa na dọ ẹe. E boutique ma na dọ ẹe, na ma na ni ma do ya ru ẹse nẹ, owe. Mẹ make nene sọ wa na vbe gbọ na dẹ. Wa din. Igho rẹrẹ ma dukpọn ni vbe. Owe. Miẹn na, mẹ emwi a ya rre. A i miẹn emwi ne gi uwa do viọ. Eh? Vbene u du nẹ vbe khuwa. U wa ye siẹn. I ya ye gu wẹ gua. Owẹ o tian. Ma miẹn ghe dian ye siẹn. Eh? Aro mẹ a taban wẹ a wẹ ayọn ẹda. Ọnii ni, ọnii. Ija, I ma fi kpọ. Vbene uwa khare, erriọ uwa khare ra? Erriọ ima khare, ma fi ukpọn rhọkpa. Ima wa dọ vbe boutique. De, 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 ma suẹn ni. Ọtẹn mwẹ te ta wẹ ne ima viọ rre o. Bẹghe, ẹse mwẹ gbe mwẹ sha. Ẹse mwẹ gbe ima. Ma kpa. Ukọ! Erha mwẹ ra, iye mwẹ ra. Go, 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 go. Ukọ! You know, muscle your mouth. Muscle your mouth! Ukọ! Wa miẹn agbọn uwa. Uwa ya dẹ. Wa guan nian. Na, wẹ a miẹn wu na. Wẹ a miẹn wu na. Ne sẹ wẹ na igbo ẹ. Wa gu ukpọn na do wa rẹn. Egbọ na ma wa dẹ. Esi wa gbe uwa. Mama dọ, mama dọ sa. Ima miẹn vbe uvẹn ma. Okay, wa ma ye boutique. Ẹ ghi ye boutique wa na dọ. Ovẹn. Ovẹn wa na kiẹre. Ovẹn na lalo, ẹyẹn ne do ria ma na. Mama miẹn bet na vbe si. Bet na ma rọ. Ma do bet die ba e. Bet ma do ba. Emwi ne ọ khian vbe ovẹn. Wa rẹn wẹ ẹvbo na, oko lakpa ẹ la yọ. Emwa na, ẹmwẹ gha ye vbe igie owa, emwa iran na tae. Owo ma to ghe. Vberriọ, idunmwu isighan, ọ wa na ya miẹn egbe uwa. Wẹ si. Ovẹn. Tobọ, ne iran ọta mẹ. Ne iran mẹ. Ne iran mẹ mẹ. Owẹ a to. Ya ta. Ide ni, wa se police, ọlọpàá nọ do mu ma mu. Emwi ne ọ ta kpa mwẹ odin, ne u na rẹn vbe owẹ nọ, avbe ikhan wẹ vbe owẹ nọ, vbe ọ ya sunu wẹ ne u na rẹn vbe owẹ nọ. Ẹghẹ ne I na ye kherhe, e boyfriend mwẹ na mu ẹko. Ma eva wa ru ẹmwẹ egbe kakabọ. Sokpan, erha ma kue ne ọ rhie mwẹ. Erha na mwamwa vbe eke mwẹ, mẹ rre owa. Ẹ na wẹ ne ọ rrie school. E boarding school, ọ rhie mwẹ vbe. Na gbe a rrie school. I ghi rre, a wa mwẹ vbo, mẹ wẹ ọ rrie school nẹ, ne ọ rhie igho ye otọ, ne I ya kpannọ ọmọ. Ẹ na vbe kpannọ. Ya ese evba ni, ne I ta na, iran kue mwẹ ladian vbe owa. Ẹ wẹ ne I ghẹ vbe gbe la owa that ọmwa ne ọ mu ẹko mwẹ, ọ kpa nẹ, ọ rrie school. Vbene I ghi rinmwian iran sẹ, iran ma kue. Erha na tama mwẹ wẹ I ya vbe gbe rre, irẹn gbe wan. Ẹ i ya kpa, na bu iye mwẹ. Iye mwẹ ọkpa i gha rrọọ ye mẹ, ovbi ọkhan, I mwẹ iwinna, ma kẹmwẹ ya ru anything. Iye mwẹ na wẹ ne I la aro ni ghẹ ẹko ni. Sokpan, igho ne erha rhie mẹ na da yi, koki akhọnmwẹ, anything akhọnmwẹ, ẹ i ya dẹ decide wẹ ya ru igari vbe avo. Iye mwẹ na wẹ ya kpannọ ọmọ na, ma emwi ne ọ khian vbe akhuẹ. Osanobua wẹ sẹ ghi rẹn ma i wu ghi rẹn ye rre agbọn. Ẹ na dada khian, ne u do sẹ ẹdẹrẹdẹrẹ, Osanobua na gele mu mwẹ ẹse. Ẹ na do biẹ, I biẹ kherhe ọ ma kpẹ, iye mwẹ na wu. Mẹ miẹn ọmwa ne ọ ghi gba oghe mwẹ. Ne a rre owa na ma bọ fo, uncompleted building. Ẹ ma vbe ọmọ i gha ye, evba ma i gha ye. Iran ni rre idu ima, wẹ sẹ iran vbe mu evbare mẹ, wẹ sẹ iran zizẹ mẹ. De na vbe zizẹ mẹ, I vbe ẹvbo rhọkpa ya lẹ. Ne I zẹ kpẹkpilo kpẹkpilo, ẹ na do ya ọkọn owa na. I na wẹ, I ma hẹn mwẹ ọmọmọ fi ẹvbo owa na dẹ. A wa vbe mwẹ igho. I na do mu ọmọ, I na do mu otiku nọ rre, ẹghẹ ni otiku rre obọ na. Ẹghẹ rrọọ nian. Yes. I na do mu ọmọ evba. And e madam nọ, ọ wa ye ẹki every time. Ẹghẹ ni, I na baba ẹghẹ ne ọ ya ladian. I wa mu ẹghẹ ne ọ ya ladian na wa mu ọmọ evba mẹ na lẹ. Ọ na si amwẹ mu nene, ọ na mu la owa. Ọ ma he kpẹ kherhe. Ẹmwẹ ọmọ da mwẹ, I ghi vbiẹ vbe asọn, I ghi vbiẹ vbe avan. Ẹ na wẹ emwi ne iran ru, ẹ na do gualọ iwinna ne ọ lahọ, wẹ do vbe aro owa vbe ẹdẹrriọ. E madam rhie ẹki, I nẹ ẹmwẹ na wẹ ọ rhie ẹki. Ne epa lahọ, igho ne iran winna mwa. Uwu ikhin ne ọ wan ẹgbẹ du na ye rre. I na wẹ I ra ẹtin winna. I na wẹ I ra ẹtin winna. I ma ho ne oro ni ne ọ vẹ. Ọ ya ni do gualọ iwinna mwa na sa. Baba, ọ wa na. Ẹ do ikue. It's okay. Erha mwẹ ghi vbo nian? Erha rre ẹvbo na tie ẹvbo khian. Ẹvbo ni ne u na ya winna ni. Ẹvbo khian. Emwa ni erha kere. Irẹn ghe wa kere. Evba ni erha nọkhua na khu mwẹ fua. Iran wa mwẹ igho vbene a mwẹ. Erha nọkhua na wẹ irẹn gualọ ovbi ogue vbe egbe. Ọ wẹ de te okpia, erha mwẹ ghe te ọ mwẹ igho, ọ wẹ irẹn ghẹ khu mwẹ, ọ wẹ nene ovbi ogue ni, ọ wẹ ne I kpa, ọ si ẹre ne ọ ma na kue, ne irẹn mwẹ erha. Emwa hẹ de ra ye agbọn, te ọ wu nẹ. Sokpan ọkpa nọ, ẹvbo khian ni, a i miẹn orhunmwu ọkpa ni mẹ ma rẹn evba. Ọni na so, iye, wa ye yo wẹ iran rre. Ya, vbọ siẹ? Ya khian. Gbalẹ ra. Madam, I will now. Epa, wẹ sẹ, wẹ sẹ, sir. Baba. Ye. So, Osakpọ nọ, ẹdẹ ọtẹn mwẹ. Evbare ne ima na wa ya koko imẹ kẹ ye ne a di. Ẹ ma Osakpọ nọ wa gha vbe owa na. Hey! Ivbi ni ọkpa wa sọ vbe uwẹ. Ije. Ọ ma vbene na sunu na nẹ, ọ ba he wẹ. Kí a wa na rrie evbare? Will you keep quiet? Will you keep quiet? Jabo, why don't you keep quiet? You be gbalu no mama ni. Ya wẹ gbe ne da go nu. Ijabi you are. Go away. Give no problem way. Ọmwa ne uwa vbe gba si egbe obọ, ọkpa, ọ ma he da wẹ ne uwa la owa ne uwa ya rrie evbare. Ijabo wa mwẹ egbe vbe nian. Ee, vbe ọ ghi mẹ, I ya ya fi ẹre werriẹ, okhuo na biẹ uwẹ, I mọ biẹ ọ. A ghi biẹ ọe. I mọ biẹ ọ. A ghi biẹ ọe. I mọ biẹ ọe. Jọ ne ọ ghi biẹ ọe. Ọmwa ni mẹ ya yi gbe mẹ biẹ, ẹre na họn. I mọ biẹ uwẹ. Aba, do wọ. Enu a ru. Ne ọ te lele ẹre kpa nẹ nian, iyuẹ nian, ẹre ọmwa ne ọ tie owa ya. Wọn vbe okhin gha ye nian. Ha, baba, wa tọ. Ọghọ yo tọ ẹre kan ni wẹ, evbare a sua ẹre, ne ọ gha lẹ nu ẹwẹn wẹ, obọ wẹ fibi. A ghẹ. Baba, wa tọ ni, a wẹ, ẹ ba do wa dẹ wọ mẹ, a gbe mẹ, ya wẹ do mu stomach ulcer. E gualọ ẹgbọ ni o. Obọ kia. Wa gualọ ọmọ ne ọ gha le evbare mẹ. Obọ kia wẹ a, wẹ bẹ ti le. Wẹ ni yọ fọ sẹ yo wa. Ha? Yes. Mẹ, I miẹn obọ. I miẹn obọ. I miẹn obọ. We shall see. Ọ ma meeting levba ẹvbo ne ọ rre evba. I de o. Ọ na, I gua ma meeting levba ẹvbo ne ọ rre evba. Ye wa gualọ ọmwa ne ọ levba ẹre. Wẹ ya gualọ. Ẹ yọ wa stop ẹ ki wa ro. Ọ bu wẹ na fian gia ẹre. Wa levba ẹre mẹ. Mẹ a levba ẹre. Wẹ stop akọsa. Ta nẹ. Ta nẹ. Wọ mu eso. Wa vbe mu dobo yọ a. A ma wa te gba ẹre na, mo kpa ye gha rriọ na, wa mu dobo yọ a. Vbe si na ye na na, ọkpa ye na, mo kpa ye gha rriọ. Ẹko fian mwẹ, ẹko fian mwẹ ye. Ah. What's the name of fian wẹ? Fian. Lọ e. Fian, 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 fian. Ye la fu la ga. Fian. Na la ma ye ba e. Ye wo de ko de fian mwẹ, ye ba gbọ ma ku. Ah. Suẹ. Ivbi na kpa wa sọghe, ivbi na kpa. Ọ ye bọ de ko yibọ, ẹ te ko giagia e. Ẹ Osanobua. Emwi biẹ ọmọmọ gele khọ, iyọkhọ, ma vbe yan eva ye vbe rhie ni. Imagine, hey, hey, iye iran mẹ ne ọ rhie evbare, ẹko fo. No problem, ma wa gba rre owa na, ya rhie ukpọn ikpa, a wẹ Thomas ne ọ vbe ya gbe ruẹ. Ọ vbe ju a mẹ evbare ya le. Mana. Ai, moto ko la ye na. Ọ kẹkẹ na ghi yan. Imoto. Baba, dọmọ sa. Ọtẹn mwẹ o. Dọmọ, baba. Vbe ya yi ẹ? Ẹ sẹ dọmọ. Dọmọ sa. Ee, dọmọ. Ko yọ. Usẹ wo na? Isẹ wo na. Ma bi ṣe ma do gbọnọ ẹvbo na. Ko yọ. Ma bi ṣe ma do gbọnọ ẹvbo na. Na ro wa do gbọnọ sa. Ma bọ àwọn ọmọ kí bọ ti ṣe mi họn. Mo ṣe mi do gbọnọ ẹvbo na wa. Ojú ẹ na. Vbe ya yi ẹ? Ko yọ. Ẹ sọ sa. Vbe rhie nọ wa kẹkan, wo sẹtin vbe rhie nọ. Wa ma. Eti. Wẹ ọmwa. Ah, uwa ka rẹn gbe a. Iye wẹ ọmwa. Okhuo na wa mu mwẹ ko lẹ. Jesu, yẹn wo, nene ko wo. Wẹ ne wa ti wa, wa zẹ mu yi ma vberriọ. Unu wa mu mwẹ ko, unu wa di mu kpa. Agbọn di mwẹ, nene do kha. Ẹ mẹ mwẹ. Erha ghe wa rrie school. Erha wo wọ rhie igho ye otọ. Ọni mẹ. Mẹ ya kpan nẹ ẹko. I na khama erha wẹ rhie ba ẹwẹ gbata. Ọ wẹ di ma kpa nọ yẹn egbe mwẹ. Nene ọmọ ghi wo nian. That's a murderer. Murderer. Ghe na. Iye mwẹ. Iye mwẹ. Igho ẹtin. Igho ẹtin. Ubiẹlẹ nẹ, wẹ ma ta. Ọmọ. Igho ẹtin. E contractor ne wa rhie ẹvbo na do a winna ne ekpọma rhie a dee. Mọ biẹ ọe. Erriọ gele kha. Erriọ agbọn ya. Erriọ mẹ na khin. Ọmọ. Ẹ o, ovbi mwẹ ko yọ. Erriọ agbọn ya. Erriọ agbọn ya. This man has been so good to me in this village. Avbe miẹn vbene na. Esagie gualọ egbe. My God. Esagie gualọ egbe. Oh my God. Ọmọ o. Ọbokhian. Ọ gele khọ. Ọ khọ ẹ. Kojo. Igho ẹtin o. Imusa wa khian vbe agbọn, ọmwa rhọkpa i rrọọ nọ. Ẹ ma ta nọ. Erriọ nọ. Ne Osa khare, ẹ o dẹ. Ya mwẹ emwi rrie owa o, ọkpa nọ. Emwi ma kpẹ ya wa, iyerere tọghe ikpẹ ma. Alẹ sokpilo kpagha ẹto ghe a ma miẹn usẹ kuẹ, ne Osa khare ne ọ ghi odẹ o. Ulele ne ọ gha rhie ne erhunmwu igba ikpọkpa ne erriọ wẹ guọghọ ẹre, wa ma ghe mwẹ ghe te ọ ye rhie ne erhunmwu o, iye mwẹ o. Osa kpọlọ gbe vbe ọba, a miẹn emwi ne sẹtin ru, ifekere na sẹsẹ bo, wa ma ghe mwẹ. Eghe dọkpokpo vbe okan, fi otọ ghe nọ. biẹ ma, Osa kpọlọ gbe wa ba ẹ o, wa ye mẹ o. Ẹye na gu sia rhọkpa ma wẹ ne ọmwa ghẹ fe. Uhunmwu ne ọ gha lọdiọn rre, ẹrinmwi ọ gha ke lu rre ẹgbẹe, ne ẹ i vbe ọ gha ma. Eta ghọghọ, eta ghọghọ na de yọ obọ ẹ o. Wa ma ghe ọta ọkpa, ọ ma ye kpọnmwẹ, ọ gha gie.